Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi wa ahibbaihi syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami' ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i was salihin was sahabati wat tabi'in tabi'in wal ulama'il 'amilin al-mukhlisin wal mu'allifin wal musannifin khususan mu'allif hadzal kitab Syekh Muhammad bin Umar An-Nawawi Al-Bantani wa ila Al-Hafidh Jalaluddin Abdurrahman Ibnu Abi Bakar As-Sayuti wa ila Kiai Misbah bin Zain Mustafa jami'i mufassirin wal muhaddithin wa jamil qura wal hufaz wa ila awliya illa masyariqil ardi la maghribiyya bariyya bahriya wa ila awliyati sawa ila al-qarya wa ila hadrati sultanin awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. ثم إلى رحم القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات مشارق الأرض مغاربها بريا بحريا خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخ مشايخنا ومن قفنا قف من لدن آدم إلى يوم القيامة وإلى من وقف هذا المسجد وإلى من وقف البيت إلى المسجد وإلى جميع مؤسس مسجد اللسان wa ila jami'i mu'assih Nahdlatul Ulama hadratus Syekh Haji Hasyim Asy'ari wa ahli baitihi wa ahli silsilatihi wa ila murabbi ruhina ya Saleh Qasim ya Abdul Mun'im wa ila ahli qaryah BPN jami' hajatina wa hajatikum lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du qala rabbi shrah li sadri wa yassirni amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharain. Jamaah yang dirahmati Allah, hamda rabbil alamin, dalu menika kula panjenengan pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat saged nglampahi ibadah salat maghrib kanthi berjamaah. Mugi-mugi sedaya amal ibadah kula panjenengan dipun tramikan Allah Subhanahu wa taala saged istiqomah ngantos kula panjenengan dipun pundhut kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi sedaya ilmu ingkang kula panjenengan pados mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Nglajengaken kitab pengawasan kitab Tangkihul Qaul halaman 119 wonten ngandhap kiyambak wal hajju 119. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asluhu, sedangkan pondasi iman, pokok iman itu adalah pertama syahadat. Membaca kalimat syahadat, wonten syahadat tauhid, wonten syahadat rasul. Asyhadu alla ilaha illallah
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nomor kali wa iqamus shalah, orang yang mempunyai iman yang kuat selalu mendirikan sholat, artinya mendatangkan sholat rukun dan syaratnya ditepati, dilakukan dengan baik. Yang ketiga adalah wa ita'uz zakah, memberikan, mendatangkan zakat kepada yang berhak menerima zakat. Yang keempat adalah saumu ramadhana, puasa Ramadan bagi yang suci dari haid dan nifas. Yang kelima, wal hajju, lan ibadah haji, liqaulihi krana dawe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong lam tahbishu, ora ngeker ing man, tidak ada penghalang bagi seseorang opo hajatun, hajat, keperluan yang mendesak, kebutuhan yang jelas, ai min marodin, tegese bayane saking loro niki termasuk penghalang bagi orang yang akan berangkat haji. Sakit yang bagaimana? Sakit sing memberatkan fisiknya untuk berjalan, untuk melaksanakan seluruh rangkaian ibadah haji. Wa zalimin, lan wong kang zalim. Walam yahujjah, hale ora ana haji iku maujud keduwene wong. Walam yahujjah, lan ora ana haji keduwene wong. Walahu, lan iku tetep keduwene wong apa jamun, mengumpulkan, aimalun tegese bondo. Falyamut, mongko becik mati sapa wong, insya lamun ngersakaken ing man Yahudian, ngersakaken sapa Allah ing man Yahudian, hale mati Yahudi dalam keadaan beragama Yahudi. Wa insya lan lamun ngersakaken, lamun karep sapa wong Nasronian, hale mati agama, netepi agama Nasrani. Pun ibadah haji niku salah satu di antara kewajiban bagi seseorang yang mampu. Manistata'a ilaihi sabila. Kemampuan niku mboten hanya material mawon, tetapi fisik dan keamanan perjalanan menuju Baitullah niki dianggap aman. Maka wajib bagi seseorang, halek fisiknya kuat, perjalanannya aman, gak duwe duit, bondo apa? Bondo nekat. Enten akhir-akhir niku berita lare alumni pesantren Ponorogo sepeda ontel 7 wulan, alasane daftar ibadah haji sowe pirang-pirang tahun, lek ngono nyepedae sing kuat sepedaan. Kene kono pirang kilo ngoten. Yang pertama, kewajiban ini tidak harus dipenuhi, boten seketika itu. Soale enten wong niki wis wayahe berangkat dilalah loro, pale gak sida berangkat, kurang sedina sedo diganti anake. Jadi kewajiban ibadah haji niki setunggal, ada niatan bagi yang tidak mampu, duwe azam kesengajaan
bahwa saya akan berangkat haji atau umroh. Mbok tahun niki, mbok tahun yang akan datang, punya kesengajaan, punya niatan, tetap duwe niat berangkat. Ojo sampai gak duwe niatan berangkat, utawa wis mampu berangkat ditunda keberangkatan itu, padahal kondisi badannya sehat, kok ditunda, mantun ngoten loro, mantun ngoten enten kebutuhan yang lainnya. Maka ngoten, orang yang seperti ini ngoten, maka tidak akan bisa berangkat haji dan tidak bisa akan mengumpulkan hartanya bila mana seseorang yang menunda kemudian sampai dia sakit karena penundaan itu, kemudian dia meninggal, maka bisa jadi dalam meninggalnya itu bukan dalam kondisi Islam, tetapi bisa jadi menjadi agama Yahudi maupun Nasrani. Soalnya wis mampu ditunda, kecuali mboten mampu, karena gak mampu ya ditunda. Niki, jadi maka ada kalanya orang yang punya keinginan untuk berhaji, wonten kalane berangkate sadurunge bulan haji, 3 wulan baru berangkat. Paspor nopo niku jenenge? Hijau apa coklat? Berangkat dhisik dengan bersamaan tiang sing berangkat mboten haji mboten umroh ngoten. Jadi ada niatan tahun-tahun yang akan datang akan melaksanakan ibadah haji. Lek pun enggak ada niatan tetapi tidak terlaksana kemudian meninggal, maka orang itu dikatakan tetap dalam kondisi Islam. Soale duwe niatan. Niki ibadah maliyah. Jadi wonten ibadah niku jasad karena kekuatan, karena harta, termasuk haji niki ya fisik, ya ndamel duit niki haji. Beda kalian sholat. Sholat niki walaupun gak ndek duit ngoten, walaupun mboten kelambian ngoten, mek sarungan tok, sing penting nutupi udel kali nutupi dengkul ngoten pun sah ngoten. Tapi nggih mosok gak duwe kelambi blas ngoten, lemarine gede gak duwe apa-apa blas, niki cara ngoten gak patek bondo. Zakat niki bondo, bimal dengan harta, puasa niki dengan jasad, dengan fisik. Lek wong mboten kuat masih ojek enom tapi fisiknya memang tidak kuat, maka diperbolehkan tidak puasa. Lek wis sepuh diperbolehkan tidak puasa bila mana dia tidak mampu untuk puasa. Soalnya enten wong tua tapi biasa poso niki kuat poso. Jadi mboten mesti ngoten. Nah, lek ana wong nom memang kondisi fisiknya niki lemah, maka diperbolehkan tidak puasa. Soalnya enten fisik tidak kuat seperti umumnya orang ngoten, lemah ngoten. Niki puasa. Jadi wong haji niki tidak semua orang dipanggil. Kadang enten wong mboten gada napa-napa krana niyate ngoten. Punya harapan yang kuat sehingga dengan perantaraan orang lain niki diberangkatkan. Jadi mboten mesti ngoten. Gak duwe apa-apa belas dijak wong budal. Akhirnya nggih budal. Apa jare niate, apa jare tujuan, niat azamnya niki bisa dikuatkan
Jadi wasilah, ana wong maca selawat, ana wong maca surat Ibrahim, maca surat Muhammad dalam rangka wasilah, perantaraan Nabi Ibrahim, perantaraan Nabi Muhammad yang ada di dalam Al-Qur'an, enten surat Ibrahim diwaca. Niku ndilala kersane Allah saged berangkat. Dadi kula panjenengan sing dereng nate umroh, sing dereng nate haji, masih ada kesempatan untuk berhaji dan berumroh. Selama masih hidup niki ada tujuan. Niki sing dereng gada. Yang sudah punya sebaiknya selama masih punya kekuatan, fisiknya masih kuat, disegerakan. Niku lek pun punya materi, punya uang ngoten. Wal hajju. Jadi orang yang terhalang tidak bisa berangkat haji karena adanya keperluan seperti sakit, seperti menganiaya dirinya sendiri. Jadi krono ditunda-tunda akhirnya duwike entek gawe lian-liane ngoten. Maka orang yang seperti itu tidak akan berangkat haji dan tidak bisa mengumpulkan uangnya, dan bila mana dia meninggal maka bisa jadi menjadi matinya dalam keadaan Yahudi, bisa jadi Nasrani karena sudah punya uang. Wa ghuslul janabati, wa ghuslul janabati, lan adus jenabat. Faman mongko utawi sapane wong zada lamun nambahi sapa wong fi hadihi ing dalem batase iman, zadat mongko bakal tambah apa hasanatuhu pira-pira kebagusane wong. Waman nakoso, waman lan sinten kemawon nakoso iku sudo sapa wong fihi ing dalem had batasi iman, fa fihi mongko iku tetep kedune wong. Jadi seseorang akan menjadi tambah imannya, kuat imannya bila mana batas-batas yang sudah diatur oleh agama kemudian ditambahkan, maka kebaikan seseorang semakin hari semakin bertambah. Tetapi sebaliknya, bila mana mengurangi batas yang sudah diatur oleh agama, maka imannya juga akan berkurang. Artinya iman niku bisa menjadi tambah ketika seseorang ketaatannya bertambah, dan iman itu bisa berkurang bila mana ketaatannya berkurang. Jadi wong adus jenabat niku salah satu di antara kewajiban orang muslim ketika bermimpi, ketika berhubungan suami istri, setelah berhubungan suami istri. Wonten tiyang boten sumerap selama beberapa tahun setelah berhubungan suami istri, kade adus gede, adus biasa. Terus ya apa nih? Apakah sholatnya diterima? Wallahu a'lam. Jadi wong mboten ngerti, dilihat satu, apakah di kanan kirinya tidak ada orang yang mengerti. Bila mana tidak ada orang yang mengerti di kanan kirinya, ketika melakukan kesalahan maka dianggap tidak berdosa. Krono kanan kirine mboten enten wong sing dijalui pengertian. Tetapi bila mana kanan kiri atau temannya bisa menyelesaikan masalah itu atau mengetahui tentang ilmunya mandi besar, kok mboten takon, maka dianggap dosa. Pirang tahun nih, terus ya nopo?
nggih diistighfari. Mosok bolak-balik adus. Pirang tahun ya nglakoni? 3 tahun berarti aduse karek ngepingno mosok ngono. Nggih istighfar. Jadi menyesali perbuatan yang lalu yang pernah dilakukan tanpa sepengetahuannya. Soalnya gak ngerti. Dianggap mari berhubungan suami istri biasa, mek di berseni, boten ate adus jenabat anggapane ngoten. Itu tidak hanya pada umatnya Rasul, sahabatipun Kanjeng Nabi niku nate. Krana mboten sumerap. Wong adus jenabat lek gak ana banyu niku ya napa? Tayamum. Tayamum damel debu. Lah wonge gak ngerti, takon nang wong sing gak ngerti. Cak, mengi mari jenabat ya. Gak ana banyu, ya tayamum. Lah mboten diterangaken tayamume wong lek adus gedhe utawa hadas cilik niku ya napa mboten disebutaken. Akhire krana napa niki jenabat anggapane kaya mandi dengan air ngoten. Akhire wonge gulung-gulung. Krana gak ngerti, gulung-gulung. Anggapane oleh tayamum bagi wong sing mandi besar, wong sing jenabat itu gulung-gulung. Benjinge wonge mati. Akhire takokno karo wong, iki sapa sing ngajari model ngene iki? Nah, ternyata sing ngajari niki mboten seluruhnya, ngajari namung kon lek adus gak ana banyu waya jenabat ya tayamum. Lah tayamum niku hanya mengusap dengan debu wajah dan tangan mawon 2 tangan. Masih jenabat nggih ngoten. Mboten terus gulung-gulung ngono. Krana gak ngerti gulung-gulung. Lara kabeh. Gak ngerti iki debu sing ya apa, pokoke gulung-gulung ngoten. Makanya tidak diperbolehkan ngoten. Jadi memang dulu ada ngoten. Seperti Abu Bakar, seperti yang lainnya, termasuk Abu Hurairah, menghukumi hukum yang dimana ada Rasul kemudian menghukuminya, niki termasuk cara mriki ngoten sembrono ngoten. Dadi si enten Kanjeng Nabi lho kok dihukumi dhewe ngoten. Dadi akhirnya menyesal ngoten. Lho kenapa saya menghukumi padahal masih ada Rasul ngoten. Nah, wong niki wau nguwehi pelajaran kepada orang yang jenabat hanya disuruh tayamum mawon, ternyata cara tayamumnya tidak disebutkan. Akhirnya gulung-gulung menine wonge mati ngoten. Mboten krana matine gulung-gulung ngoten. Nggih niku damel dasar mawon. Niki mandi jenabat ngoten. Yang dipermasalahkan seseorang ketika waktu puasa. Di pas wayahe poso bengi-bengi berhubungan dengan istrinya. Mantun ngoten wayahe sahur. Wayahe sahur iki waktune mepet karo subuh. Pertanyaane adus dhisik apa mangan dhisik? Lek mangan dhisik ngoten. Dalam kondisi mboten suci. Apa ya oleh ngoten. Lek adus dhisik krana aduse rada suwe, waktune entek gak sida sahur. Maka ulama fikih niki mengambil jalan tengah-tengah. Wong mangan lek durung suci dari hadas besar niku hukumnya makruh. Makan minum makruh. Maka jalan keluarnya adalah sebelum makan minum, sebelum mandi, maka berwudulah. Dikengken ngilangi hadas cilik riyin. Baru makan minum diperbolehkan. Lalu mandi besar. Supados waktune sahur boten telas. Jadi masih mendapatkan waktu keberkahan untuk sahur. Jadi kadang bingung, adus sik apa
Mangan sik iki. Adus dhisik telat, mangan dhisik gak enak ini. Maka jalan keluarnya dikengken menghilangkan hadas kecil dengan cara berwudu. Setelah berwudu baru makan minum. Setelah itu mandi. Pertanyaan yang kedua, apa adus jenabat itu kudu langsung ngoten? Kudu langsung. Umpama ngenteni subuh ya apa? Mboten napa-napa ngenteni subuh. Mesisan subuh ngoten. Jadi beda pendapat para ulama. Enten ingkang ndhawuhaken bahwa berhubungan suami istri ku apike bengi. Soalnya digandeng karo salat bengi. Begitu mandi kemudian salat malam. Umume lek wis mantun ngoten pegel gak adus-adusan gak tangi-tangian ngenteni subuh. Nah niki ngoten. Jadi beda malih ngoten. Tentang mandi jenabat. Maka diantaranya lek enten wong pada saat meninggal niki didusi ngoten. Jadi niate didusi mandi jenabat ngoten. Walaupun tidak jenabat ngoten. Napa soale biyen enten wong kebiasaan, bukan kebiasaan iki, pekerjaannya mengambil kain kafan yang baru dimakamkan, dijogok didol. Lah pas ketepaan sing dijogok niki pas arek wedok ayu pisan ngoten. Bareng diunggahno eman niki eman. Akhire lare niki wau dizinai oleh pencuri niki wau. Dan dilala kersane Allah, wong sing mati niki wau longgo. Iso longgo. Mesu-mesu cara ngoten. Kurang ajar sampean cak ya cara mriki ngoten. Kurang ajar. Aku wis disuceni. Lah lek sampean setubuh ngene, berarti aku jek duwe hadas gedhe iki. Terus apa sing ngedusi aku ngoten? Saking wedine wong niki wau melayu. Terus ya napa niki? Jenazah niki mosok ditusi maneh. Wis mari dikubur ditusi maneh. Lah niku mboten dipun critakaken dawa nanging orang yang berbuat niki yang diceritakan. Kok sampai ngoten? Lho ya apa nyene gak kuat ya. Dadi ndelok posisi ngoten. Dadi mari dipendet kain kafane terus kemudian melihat tubuhnya mboten kuat ngoten. Akhirnya disetubuhi ngoten. Lah, dengan adanya niku ten bab niku mboten bab masalah zina tapi bab masalah taubat. Taubate wong niki niku wau ketika sowan ten Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi nggih marah. Cara mriki nggih kurang ajar. Ngawur cara ngoten. Wis tak ngawuri. Sak ngawur-ngawure wong iki, wong mati kok di. Nah ngoten. Mboten saged ngoten. Akhir Rasulullah seperti Nabi Musa alaihissalam, wong niki diusir. Minggat kon keterlaluan ngoten. Lho dengan adanya wong niki wau diusir, Kanjeng Nabi niki wau disowani malaikat Jibril. Ya Rasul, jenengan tahu siapa yang memberi ampunan kepada orang yang berhak memaafkan, mengampuni seseorang? Apakah jenengan apa Allah? Ditegur niku. Nggih Gusti Allah. Lah kok sampean gak nyepuro? Wong iki mang kepingin taubat tapi sampean kok gak gelem nyepuro. Akhirnya maafkan orang itu karena Allah sudah memaafkan dan orang itu sudah bertaubat tidak akan mengulang lagi. Akhirnya krana wong niki wau taubatnya saking nemene selama 40 hari menyesali, kemudian di saat sholat maghrib Rasul menjadi imam. Pada saat itu yang dibaca adalah surat At-Takasur. Di tengah-tengah sholat buri-buri ini rame kabeh. Ketika Rasulullah salam ditanyakan, ono apa kok rame? Enten tiyang pejah.
kondisi sholat. Sopo, boten merap, boten kenal. Ketika dilihat, Rasul tahu bahwa kemarin orang ini ke rumah saya. Saya tolak karena dia merasa dosanya lebih besar daripada gunung, boten. Ternyata Allah menerimanya. Jadi niki krono sebab orang itu melakukan napa niki wau perzinaan dengan taubatan nasuha, akhirnya taubatnya diterima oleh Allah dalam kondisi meninggal dalam keadaan sholat. Nah, niki mboten saged kita prediksi ngoten. Nah, niki wong jenabat. Jadi wong jenabat niki kudu adus. Dene mari adus terus berhubungan maneh, monggo. Mari ngono berhubungan maneh, monggo ngoten. Balak-balik ngono mawon. Nah, niki sing mboten saged dipun tiru niki Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dalam satu malam bermimpi basah, dan ketika mimpi basah mandi sampai 40 kali. Awak dhewe ya kademen ya legrek ngono. 40 mandi mari mimpi turu adus maneh. 40 ping 40. Satu malam. Pegel awak dhewe. Mboten saged ditiru. Wudunya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku pada saat Isya sampai subuh mboten batal. Awak dhewe balik batal iki. Ning mari Isya sampai subuh gak wudu maneh. Ya berarti ibadah mboten turu. Awak dhewe turu ae ngoten. Hati niki kalau menambahkan sesuatu yang sudah diatur, maka imannya itu menjadi tambah, menjadi kuat. Bila mana boten menambah, bahkan menguranginya, berarti imannya juga kurang satu. Jadi iman niki penggawane dalam hati, bukan di zahir. Dan iman ini, syu'bul iman, cabang daripada iman niku jumlahe 60, bahkan enten 70 cabang. 70 cabang iman. Jadi enten kalane sing 70, enten kalane sing 40, enten 64. Nah, niki beda pendapat dari beberapa ulama tentang berapa cabangnya iman. Dan yang paling ringan cabangnya iman itu adalah menghilangkan duri yang ada di jalan. Niku namel isyara mawon. Lek kana ri apa? Nggih watu, kana watu. Nggih kayu, kana kayu. Nggih napa mawon sing nang ngene dalan. Intine yang membahayakan orang lain. Ana kulite gedang digowak nang dalan. Nggih lek enten wong sing minggirno, nyingkrino, itu termasuk salah satu di antara imannya sempurna, paling kecilnya iman. Pun babakan iman iki. Lanjut halaman mboten kula waos sedaya. Halaman 125. Niku syarai kitab Lubabul. Halaman 125. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al imanu utawi iman iku nisfani wonten dua cabang. Fanisfun mongko utawi kang separuh, enten separuh. Dua sepertelon, seperdua. Fanisfun maka yang separuh setengah iku fis sabri ing dalam kesabaran. Wanisfun dan yang setengah iku fis syukri ing dalam syukur. Sabar artinya ketika seseorang niki wau dikatakan wong mukmin, wong beriman, sabar di dalam menjauhi larangane Gusti Allah. Di dalam kitab-kitab yang lain
sabar dalam menjalankan perintah Allah. Lek ten mriki kitab sabar menjauhi larangane Gusti Allah. Kengen sabar. Syukur termriki adalah melakukan ketaatan kepada Allah. Niku syukur. Jadi sabar kali syukur lek hubungane kali ilmu, sabar niku wadai ilmu, syukur niku tutupe ilmu. Jadi cara wong ngaji, wong belajar kadang gak telaten. Suwene cak, gue sampai pegel, gak telaten ngoten. Jadi soalnya wadai ngoten, angel diwadahi ngoten. Kadang wis diwadahi niki mboten enten tutupe, nggih ilang ngoten. Maka wadai ilmu niki sabar, tutupe ilmu niki syukur. Lah syukur di dalam ibadah niki termasuk hal-hal yang sehubungan dengan ketaatan. Niki syukur. Matur suwun Gusti, jenengan sampun paring kekuatan bisa melakukan ibadah. Matur nuwun Gusti, jenengan sampun paringi rezeki saged amal sedekah. Terima kasih terus. Jadi makane enten wong ketika terhindar dari musibah saking syukur ten Gusti Allah, yang diucapkan hanya kalimat alhamdulillah. Tadi lek ketemu wong, ya apa kabar ya? Alhamdulillah. Ketemu sapa? Alhamdulillah. Apa sampean kok muni alhamdulillah? Syukur. Soalnya aku terhindar dari musibah. Itu diucapkan selama 40 tahun. Jadi mboten enten kalimat lain kecuali alhamdulillah. Jadi masih yo lapo mawon nggih alhamdulillah niki syukur. Jadi sabar menjauhi perkara yang haram niki angel. Sabar dalam ketaatan masih banyak yang melakukan. Jadi cara salat ngoten ketoke gampang ngoten. Hanya gerakan, hanya ucapan ngoten. Gampang. Apa maneh dilakukan sendiri malah cepat gampang ngoten. Tapi lek menghindari hal yang dilarang oleh Allah dengan kesabaran angel. Jadi koyo wong sing ten tempat-tempat prostitusi gak sabar ngoten. Nah niki sing angel ngoten. Niku termasuk separone daripada iman. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al imanu utawi iman iku qaidul fatki, taline dadi fatki niki bimakna nipu, cidro. Layuh taku ora den pateni kelawan gawe penipuan sapa mukminun wong kang iman. Dadi fatku niki artine jika orang yang beriman niku melakukan kejahatan. Jadi wong iman tapi melakukan kejahatan termasuk pembunuhan. Jadi wong iman Islam mateni wong dalam keadaan di daerah yang damai, boten enten kerusuhan, anteng-anteng mawon. Lho kok mateni wong, podo-podo wong Islami. Apakah imannya itu hilang? Apakah masih ada di dalam dadanya? Kok sampai wani mateni podo Islami? Ternyata termiki fatku niki disebutkan bahwa iman seseorang ketika melakukan pembunuhan, ketika melakukan kejahatan, imannya niku masih ada di dalamnya
tetapi dia lalai kerono adanya penipuan, lalai. Walaupun setelah pembunuhan enten rasa penyesalan, balik mana imane, karena ono kalane wong niki wau jengkel ngoten, palak balik di bicu iyai, akhirnya kesuwen ngoten, pateni ngoten. Dan niki karena adanya penipuan atau berbohong kepada mukmin yang lainnya sehingga dia berani menyakiti seseorang. Niki al-fatku, yaitu pembunuhan yang dilakukan di tempat yang aman. Imannya niku masih ada, tetapi dia ada rasa lalai menjaga imannya itu. Niki al-fatku. Jadi iman itu bisa goyang karena adanya penipuan atau kebohongan. Niki iman. Jadi tidak semuanya orang niki wau mampu menahan kemarahan seseorang sehingga dia masih menjaganya. Jadi ono wong mateni wong bukanlah tidak punya iman, tetapi iman yang ada di dalam dadanya niki kadang keluar dari relnya ngoten. Jadi lali ngoten. Krana ana rasa dia disakiti oleh orang lain. Jadi al imanu yamna'u minal fatki alladzi al qatlu badal aman udhrun. Jadi bisa kembali lagi ngoten. Walaupun dia merasa menyesali ngoten. Tapi nggih pun terlanjur. Maka dikatakan oleh Rasul, wong sing dipateni dan wong sing mateni podo-podo ngoten. Sing dipateni niku ya kepingin mateni, krana kalah dhisik akhirnya dipateni. Jadi wong sing mateni karo sing dipateni niku sama-sama di neraka. Napa? Soale duwe niatan kepingin mateni. Tapi kalah dhisik. Tapi kalah dhisik akhirnya dipateni ngoten niku. Nggih, kalah cepet soalé. Asline kepingin padha matenine ngoten. Makane al-qatil wal maqtul finnar, yang membunuh dan yang terbunuh niku di neraka. Ketika ditanya, "Ya Rasul, ini terbunuh." Iya. Seandainya dia bisa membunuh, maka dia membunuh. Krana dekne kalah cepet akhirnya terbunuh. Dadi wong loro padha nang neraka. Dadi mboten terus sing terbunuh krana salah mboten. Soale padha kepingin matenine ngoten. Nah niki kelemahan imannya seseorang ketika adanya kejahatan, ketika adanya penipuan, walaupun tempat itu tidak dikatakan aman, tetapi aman, kondusif ngoten. Tapi krana imannya niku wau sampai lalai atau keluar dari hatinya, walaupun orang itu menyesali ketika membunuhnya, maka tetap dikatakan wong niku imannya belum sempurna, krana boten saged mengendalikan. Wallahu alam bisawab. Wa qala khalaqallahul imana wa haffahu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad hamda rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.